Zogan Liberation Front ZLF के self-styled commander-in-chief ni haiduna police na fare hariba Pumzamang Taithula se IDP Micham ne Mahak ZLF ka karigumba hiramatada Mari Leinade Haina ZLF ki commander-in-chief Mauna Lian Pina Thadorakpa Cherola Mana Sengdora Clay Cherola Sina Hai police na fare hariba miyo yase loop asiga hiramatada Mari Leinade Mahak loop asigi luching bani haina police na Fongdora Kliba se loop asi lana lamjing na wakot na bane masigi matakta ZLF na kaidonungda khutsukhulai lalonba drug puthok pusin tawba natraga namduna recruit tawbagi thabak chathakiba leite kanagumba miyoi natraga IDP amata loop asida namduna yawhannaba honakiba leite ZLF na operation amata na chathakiba leite amade pamdaba thodok sing thokhankiba leite maramaduna miyoi ama faraga loop asigi luchingbani haijinduna miyam lana lamjing naba honarakliba se laibak thibane nakalamaromda hiramasiga mari leinana verify tawdaba claim kaya social media da paktakna na sandorakliba asina furup maselgi marakta yengthina hannaba honare maramaduna asigumba aranba pausing ase makata na sandok pigano state authority amade security force na so hiramasigi matangda kupna thijinbiyo amade asengba achumba do miyamda khanganbiyo mara lejadaba sing faziliba se khudakta thadokbiyo haina so cherolasina makata na fongdorakle